Pernahkah Anda bertanya-tanya kenapa kucing suka mendengkur? Suara mendengkur yang lembut ini bukan hanya sekadar kebiasaan lucu, tapi sebenarnya punya fungsi penting. Ketika kucing mendengkur, mereka mengeluarkan suara frekuensi rendah yang dihasilkan oleh getaran otot di sekitar laring atau kotak suara mereka. Proses ini terjadi baik saat kucing menarik napas maupun menghembuskan napas. Salah satu alasan utama kucing mendengkur adalah untuk menunjukkan rasa nyaman dan bahagia. Saat mereka merasa senang, seperti saat dibelai oleh pemiliknya, mereka cenderung mendengkur sebagai tanda kepuasan. Namun, mendengkur juga bisa menjadi mekanisme penyembuhan bagi kucing. Frekuensi rendah dari suara mendengkur dipercaya dapat merangsang penyembuhan tulang dan jaringan, serta mengurangi rasa sakit. Menariknya, kucing juga bisa mendengkur saat mereka merasa cemas atau sakit sebagai cara untuk menenangkan diri. Jadi, mendengkur adalah cara serbaguna bagi kucing untuk berkomunikasi dan merawat diri. Lain kali saat kucing Anda mendengkur, ingatlah bahwa mereka mungkin merasa nyaman, atau bahkan sedang berusaha menyembuhkan diri mereka sendiri.